está? Pues nuevo video, nuevo día. Pronto no voy a estar subiendo videos diarios, tal vez, pero bueno. Hoy les voy a mostrar mi grandioso slime. Según, ¿ok? Según esta cosa es slime, que no creo. Entonces, pues sí. Aquí está el sillón, ¿ok? Está completamente en el sillón. Entonces, pues... así es, pues. Es que vamos a jugar con él. Bueno, empecemos echando este que tiene flotadores. Ya sé, está súper feo. Eso dígale a mi prima, ella me lo regaló. Pues tenemos que dar cuenta que este es el agua, ¿no? El agua. Pero pues era pegajoso, queda claro, era pegajoso. Pero ya no es pegajoso. O sea, literal lo puedo tener así. Literal ni siquiera, o sea, lo voy a hacer así. Ni siquiera, o sea, le vale. O sea, ni siquiera se me pega. Pero bueno, vamos a simular que esto es el agua. Entonces, pues, hay que extenderlo. Porque bueno, que sea agua nomás de una parte. Antes era mucho slime. Era una bolsa. No las de basura, pues no, ¿verdad? Pero era una cantidad. O sea, estaba como hasta aquí de slime. Y está súper divertido, pero o sea, ahora nada más queda de que esta, no lo ven, esta bolita. Y ya, queda de contenido todo esto. Y les digo, bueno, qué diferencia. Pero bueno, ya vamos a echarlo. Vamos a echar esta cosa que todavía no sé. Pues así hay que esperar. Una brocha con la que me maquillé ahorita. No sé si noten, pero sí, me maquillé. Miren, me maquillo. Pero sí me maquillé. Entonces pues vamos a ponerlo. Vamos a poner esto que no se ve nada cerca. Nueva estética. Se me acaba de ocurrir una idea. Que hacer brochetitas, pero no brochetitas. ¿Entienden? O sea, como, ¿cómo se dirá? No sé. Denle like y suscríbanse. Todo aquel que se suscriba le hago una pulsera. Menos el primer suscriptor que tengo. Por lo mientras que es. No les voy a decir quién es porque no voy a andar diciendo esa información. Porque pues es alguien que yo conozco, ¿ok? Entonces pues no le voy a andar diciendo esa información. Entonces, miren aquí más o menos que están viendo a lo que, como a lo que me refería, ¿no? A esto, pero pues se escurre. Y bueno, pues vamos a pintarla. Miren, es un súper maquillaje. Se los recomiendo. Ni siquiera me estoy tocando la cara, chicos. O sea, la agarro y le hago así. O sea, la agarré. Ah, sí. O sea, claro que no. O sea, es un buen maquillaje. Miren, es un buen maquillaje. Sí, claro. Así les hago yo. No se crean todo lo que yo les digo. Ok, así que vamos a ponerle todas las cosas que tenía. O sea, el slime, los flotis, tenía también cosas que están aquí, tenía este cabellito de mar,
tenía esta, pues es una carita feliz, pero no la veo. Entonces es como un circulito. Y batalló mucho en quitárselas. Es una estrella, como pueden ver. Este es un corazón. Ay, ¿dónde quiero acá? Corazón, otra carita feliz y otra estrella. Pero sí, ya que tenemos todo aquí, pues ahora sí llegó el momento de empezar. Espera, no sé si muy bien. Ay, ya se vieron. Los flotis verdes, las estrellitas, ahí se ve todo. Pues entonces aquí ya que lo tenemos guardadito, vamos a tapar. Es de la marca Shape Club. Shape Club. Y está súper padre. Porque es Shape Club. Y pues, aquí está este, que es mismo de aquí de Shape Club. Entonces lo ponemos y lo tapamos. Pensé que era uno con que hay otro que es de los niños, pero ese no lo quiero. Y me gustan los niños porque están más padres, tienen más creatividad, pues. Digo que no estén, o sea, que estén feos. No, digo que está mejor que le hubieran puesto más como, pues más cositas, ok, más decoración. Porque como que pues aquí les dejo la imagen, no se ve tan bien. Hasta que voy a andar poniendo niños aquí que se mueva. Pues no, ¿verdad? Entonces, pues por eso. Lo siento, me quedé. Pero bueno,